Droeneuh ureueng Aceh neujak pap ma neuh keunoe. Neujak di luwa cawat lagèe nyan. Iteupeue di Aceh agama Islam cukup kong. Jihina geutanyoe uroe nyoe, jikheun di Amerika nyan bak ayah kah. Edward you, Eli Mengkan, men the hell bitch. Di Aceh cukup peugah kong agama Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Arti jih uta. Tapi manok nyan ya. Kong Ahlussunnah wal Jamaah. Tetapi peujeuet ureueng Aceh geuikutan lagèe meunan keumaksiatan. Ewet you, Eslai min hop. Ya. Ya. Kita dua aku peugah ka. Hinoe hana bebas aja kada kecok. Lôb rot yub, u Amerika keudeh mandum jipeuduek ié trok keunan. Mandum beuraya ka keunan. Jak meungu keunan jak ié droe mubenoe raya. Kuai peuduek tu meudimak ié droe. Ijak ié salah, tuan meudimak awak dimak. Maksiet nyoe. Baroh maksiet. Ijak ulama Amerika Serikat deubeuh sijak. Oh, ngon palang merah. At you wet, a hair man, a call. At you want, a fake you seban, a red, a yes. Fake hot, a hot man. Maksiet gah Amerika. Nambah. Cak ubat jamak peuduek aju dong keuruduk ngagak peudatang. Beutôi. Beutôi. Ijak palang merah nyang iwoe. Ngom ngon teue tu. Sang kukah na cit kadang ngajak keunan. Meuhambo maté ureueng. Jilang. Mai pareksa pane ureueng. Off Aceh. Off Medan. Off Aceh, meunan Aceh, jak awak thèe. Ambai jak. Taikot di tanyoe awak thèe keunan. Jak ngon dua cawat, jak meulangue keunan. Peuleumah pukoe ngon peuleumah boh. Peumeucai keudeh jak hinoe na. Hak watèe lé peugah. Nyang mana ni? Nya. Jak awak nyoe keunoe ikut-ikutan. Hana ka eu bak TV. Watèe teukadeun pane awak nyan. Awak beudoa buntung. Awak Edicut. Awak Kuta Mingge. Noroh-noroh tepat. Kasok luwa cawat dah keunong ubat ekstasi ka joget-joget. Di pihak yang mana ni? Buka hati aku. Ya, bak ureueng kuturi kupeugah ka jak pak ma geude lagi. Ka tipak ke, ha, kecil ni. Bukan joget, ha? Puta ka pelaku lam pukoe ma. Ka na kuturi droe ka. Bebas lagèe meunan. Bebas ureueng Islam ka lagèe meunan. Nyan bebas Yahudi Namrud. Yahudi Namrud. Kah ka teupeue agama Islam ya? Hak lid ban. Nyan bahasa Arab apa? Nyan bahasa Inggris. Tapi kemaksiatan nyan ka teupeue ka nyan barang maksiat pi keunan ka jak hai boh thèe. Nyan ka pelaku ka. Aneuk bajeueng ka. Ka peuleumah bak aneuk miet bawah umur supaya mangat jeuet jieu peulom lu. Ka syok boh. Itu lah jak Medan, dah bebas. Ya, apa ka patéh dia peugah? Ilham dia, Pak. Nah, Al-Quran geutuléh Allah Taala, "Wa maluha zanaman luha ala ladina, ma yakalul buhakalul." Arti jih? Arti jih manusia nyoe meukalih eu lagèe meunan deungon jikeu. Lagèe boh. Lagèe boh meudawa beu. Oleh ka rayeuk singoh, tudeh u Medan. I love you, Paul. Jadi, dia ulang dulu. Dia minta wajah kena. Kan trok di kampung awak. Dia. Kan trok di kampung awak, Pak. Oh, lah. Oh, lah, equipment, job. Nah, ya. Abang ganteng ni banyak uang. Tidur denganku semalam malam ini. Ijulok di sini mak om. Cok ni sambung geng. Mati dia kena. Udah mati. Nyang keujeuet teungoh dari haba payah keusaring lé. Nyang pat komputer buka. Meunyoe kon ka tipak lôn. Cukup teuga Islamiah di Amerika. Beutaka ilu puntông jak lé inoe. Awak inong inoe ilu puntông. Untuk ulèe. Kon Yahudi nyang ureueng Islam. Hana keuduri nyang Yahudi ka. Kiban hi Yahudi nyan. Yahudi lagèe geutanyoe cu. Lagèe geutanyoe. Yahudi kamoe prang meukan jimeunyeurah Yahudi. Jeuet keu bui, tikan bui, tikan asèe. Teubiet keunoe luwa nyoe, teubiet keudeh rot deh di tasut, keunan tasut keu lagak. Ngon lagak hi, bèk tasut ka hi asèe. Tapasoe keunoe ka hi bui. Tapeulot lam madang ureueng. Tanyoe nyoe siksa Allah Taala. Ureueng nyang hana lagèe meunan. Cuba keuneuk lé teugok. Hari jih. Nama? Karena dari manusia bunoe. Lagèe jak keunan. Sama jak u Amerika. Keunong luwa selempot. Aku kena nyong tu, bang. Kita nyong ada benda ke ada beli. Mekok lah leh. Yo, yo, batu video, batu video, ke ada pengabar ke yo. Rumoh dia deh. Geujak keunan meugeutang ureueng inong tadi. Oh, tetruk deungoe keunan, dua rumoh peugah, peugah, deungoe jih dulu. Hom, ya kan geujak. Ya kan buah. Hana geuteupeue makna nyan. Tinggai geujak lom keunan ya buet. Berarti ureueng hana sadar. Ka hana sadar droe tu. Ka hana sadar ureueng peugöt. Ureueng peugöt nyoe lagèe haba peugah bunoe. Ureueng tiga sapu. Tiga na thèe, tiga bui. Apre. Apre. Ka teu'oh keudroe. Nyan ban syaitan. Berarti syaitan ka lagèe nyan bui. Neupiôh berarti? Nyan bui. Ya Allah. Cuma dah ikut dia kena syaitan. Bahkan dia iya berada berarti. Beutôi kupeugah. Meunyoe kon kajak keunan awak bebas nyan, jareueng na ureueng. Di ureueng peugöt ulah dungok mita wajah tu. Jak geutanyoe ka kali. Mata eu kulét cukup meukilat. Oh, bari bak ulèe boh tanyoe di peuduek. Nya. Apa ni? Lalu peulupang tu. Dia paléh. Hai tu ulèe lebih kai ubah. Ha, geuyue kupeugah nyan ban permainan aneuk teupeu. Peugah nyoe Amerika nyang cukup brok, Yahudi nyang paleng that kanye, nama. Oh, teuh tajak keunan, jangankan aneuk nyoe tamong rumoh, bak babah pintoe hai bidong. Nyan ban dihormati iman. Cuman Yahudi jinoe inoe jokai Islam. Amerika nyan, hai tamong rumoh tanyoe, mana tempat Advent? Balèe. Di situ kita berbicara ini. Balèe pa? Balèe. Atawa meuseujid, balèe meuseujid keunan jak ék, rumoh gob hana, hana jak bi tamong. Kon lagèe geutanyoe tajak tamong rumoh. Jadi ureueng jak meunyoe lewat nyoe rumoh. Peubuet. Bak jikab Yahudi bak boh, ya, ya, hampah ureueng. Bukan patéh nak kupeugah. Ya. Lagèe meunan. Ma meuseujid tan jak sit. Na kujak meuseujid ilôn. Hana kujak meuseujid, berarti keu meuseujid. Kata mana kau? Aku hana kujak meuseujid ilôn. Dia kata, "Oi, kan?" Kau merasa mengejek. Tetapi ngroe nyoe meunan dah ke. Meuseujid dan jak. Na kujak ilôn tunggu meuseujid apa buat ni? Waktu ini. Bukan bergadang, kalau empat itu, kita dah. Dia tu bayang na aku, mian jari. Dok kali ya. Mian jari nunggu pakon. Aneuk teupeu nunggu ayat seumayang. Nunggu dulu. Cuma hanya keunoe ka tuha aku. Kana cucoe hanjeuet keu seumayang lom. Jinoe ureueng payah tapacéh, tapeugah bah. Hai Teungku Imum di meulasah nyoe neupeuduek papeuen mangat teupeue ayat Quran. Hai Teungku Imum papeuen nyan tuléh nyoe mangat teupeue arti ayat seumayang. Piôh keuchik. Piôh. Berarti Teungku Imum nyoe ulah bak keuchik teuma. Patéh deh kupeugah. Tahu ureueng tu. Mamba. Geutanyoe na teupeue Al-Quran mangat tapeugah. Hana teumé pajoh, u tupée kab. Keupeue? U tupée kab nyan nikmat Allah bi. Cuma kan lagi nyang keureuja nyoe u tupée kab, u tupée kab pajoh. Droe hana pajoh u tupée kab. Tapi boh amplam tupée kab na pajoh. Nyan apa fikir? Sabena. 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 Ya, oh, iya pajoh. Jinoe padum uroe tinggai puasa? Ayo, iya kapal apa? Oh, iya, Muhammad hek dah berapa? Sampai nampak kau iya, iya. Ha. Hai, iya kupi hitam. Jangan lupa aja peugah balik. Tu, dah peugah apa? Iya, tu. Ha. Apa, cepat? Empat na rukok. Rukok, rukok, na rukok, oh, na kopi lagi. Bayar, bayar peugah apa? Rukok, rukok malut. Rukok malut. Ha, gelah tu. Apa dah? Berarti jinoe inti ka meujampu mandum, ah? Inti ka meujampu, kan peugah ka meunoe. Kafé ka kafé. Dan Islam pih kafé. Kiban kafé lam Islam nyoe. Nyang guru mangai roh teupeue. Nyoe cit ka kafé teupeue nyoe. Iji kafé nyoe kheun kafé galak keu bebas dan keu maksiat. Adamun nura kan nasta'in illallah ilaha ma yatalung. Arti jih? Arti jih manusia nyoe uroe nyoe cit ka kafé. Kafé nyoe galak ibuet maksiet. Hana buet laén jih nyang karena Allah. Tapi di manusia nyang bangai nyoe, ureueng Islam nyang bangai, ureueng Islam. Deuh ureueng Islam nyang bangai. Al-Quran hana geuteupeue arti. Geumubaca kadang han jeuet. Gob peugah hana geudeungoe. Droe geuh pih hana geumutuek. Buet geuh hana patéh tu. Hana geupri. Hana geupri. Ha? Hana rem yo. Ha. Jadi geupeugah ju kurang kelak. Ka beubaih buet. Jadi nyang geujeuet geukheun meunoe. Jih cit ka buet maksiet tajak keunoe ureueng Islam nyoe. Teuma enggak kafé jih keunoe dari Islam. Teungku, Pak Ayu. Peuduek ayu. Nyamban Teungku dah bah. Nyan ka hana peugah bali ngon kamai na. Ai, umat ni bah yo. Watèe di. Betul. Nyamban wartawan dakin ngon peugah haba. Ha. Kan pah? Pah. Cijek kupi lé upah lé peugah haba. Tadu ikam dai na, tadu. Inti hana jadi. Inti karena hana merah. Ha. Berarti in the house love. Di kafe, berarti ureueng Islam nyoe hana geujak lagi, tah di dalam. Ilong kutamong lé dalam cukup lagak. Hai, keubat peugah dua kurah ék nyoe. Ini kan lambat bacut. Luhur kato, asar kato. Tanyong dapat rangkang, poh limong kap. Nyoe ka poh limong ke banyak yang luhur. Asar kabe. Mak mugrib di muka dah. Nyoe hana pat peugah bali. Hana pat peugah bali. Ka kon li, ya. Ka kon li. Cuman puasa di uroe kah? Hai, puasa uroe jalur. Di uroe nyang jalur nyang timang di uroe. Ada uroe. Ini kata kami di Allah Akbar kami dah kami mana. Ya jauh uroe. Ya Allah aku. Kami udah. Jelas deh. Piye lagi? Awak kena jual bandum. Awak kena jual bandum. Ah. Dia kupi dia pada gok, lupa. Boleh, boleh, boleh. Ni, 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 ni. Turut apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bahasa ada bahasa Inggris, Arab. Bahasa Yahudi ke mampu? Bahasa Yahudi ke bahasa geutanyoe? Berarti kupeugah ke bahasa geutanyoe. Kalau kupeugah ke? Yahudi hana bahasa tu. Ma nyang peugah-peugah nyan? Karena ikheun Yahudi uroe nyoe. Yahudi hana bahasa, hana nanggroe, hana Al-Quran. Jadi nyang na bahasa uroe nyoe nyang na Al-Quran. Nyang na arti Al-Quran. Namun Indonesia nyoe uroe nyoe karena buet keulakuan uroe nyoe terbahas dalam bahasa Arab, "Aladu man nahi sakilallah ilaha man yatawakkalallah." Arti jih? Arti jih uroe nyoe dalam bahasa Arab nyoe terbahas dengan bahasa Indonesia. Dari bahasa Indonesia nyoe tapeutrön keu bahasa Aceh. Nyan ban. Bahasa nyoe hana tapeubrok, hana brok bahasa. Tapi pekerjaan manusia nyoe nyang brok datang donya. Nyan ban. Contoh? Karena kheun Allah Taala dalam Al-Quran. Berfirman. Berfirman, "Wahai manusiaku, bukan bahasamu artinya yang busuk dan tugasmu." Hadis, ayat hadis lé. Dengar lé. Ya. Hamba. Tetapi uroe nyoe pekerjaanmu itu dengan artinya kadang-kadang tiada menentu yang baik. Ha. Allah huda mayantalil walu lillahaman yataluma yata'atalu minha yatul waki lidadana mayahal wakalallah. Arti jih? Nyang keu lheueh kupeugah nyoe. Awai peugah arti lé. Ha. Jadi manusia nyoe uroe nyoe. Ha, manusia nyoe uroe nyoe di ateueh rhueng donya, putah uru hana geuteupeue. Ha. Bak bahasa manusia ka lheueh geupeugah uroe nyoe, mab maka peugah ikah uroe nyoe. Lôn uroe nyoe pekerjaan peutinggi gam, maka tinggi gam. Kubahaskan dalam masalah Plap, itu bi. Bukan bohong, dia penipuan. Oh, kon awak. Plap. Plap. Bohong, dia penipuan. Bukan. Omong kosong. Not real. Hana patéh ndai kupeugah. Patéh. Ha. Meunan lah. Hai kupeugah. Cuman kiban tanggapi droeneuh nyang masalah Ubena dunia. Kiban tanggapi droeneuh masalah virus corona nyoe. Virus corona nyan pindah bini. Nyoe kita bahaskan masalah Amerika. Oh, Amerika. Di Amerika tu tidak. Di Amerika cukup jahil. Tapi siapakah mereka itu yang jahil? Periksakanlah dia itu. Memang nyoe tak jahi. Amerika bebas meh. Kaki tanyoe. Amerika bebas. Tajak di geutanyoe keudeh, tapeugah bebas. Peugah abang di nanggroe. Poi, peuduek barang. Bebas. Hotel cukup raya. Nyang di Medan hotel, di Aceh hotel, kajak ke mana Aceh? Lagèe canggang beda. Idong aku tu kadang ngesonen ro. Mukul lagèe tawar. Berapa semalam? Beli. 250.000, enggak kurang. Enggak kurang lagi. Sesele aja gitu. 50.000 bisa. Kedua, keluar. Keluar. Sesele undang, Pak. Ah, sesele undang. Katanya gitu deh. Banyak kuala, menyokot ketipak lu lagu ini. Sesele. Arti jih sesele dah leh. Sele-sele apa? Kendro ku Haji. Kacok ka tipak lagu. Tu, tu bencong. Bencong kadu, ai dah. Abang ini. Kendro ka tipak bencong. Dah bantai nyang dah nonton. Kuplung wala teh. Orang beli teh. Hah? Hai ngon cukup jalan lah para beli teh. Di kadang nyoe. Ya, tipak kena nyoe meukutung di mak boleh. Tipak lagi. Tipak long lu. Paham nah? Jadi di geutanyoe uroe nyoe perhatian. Geutanyoe jikuk paléh ureueng. Na sadar droe neukeureuduek dan peugah haba? Hana. Hana. Peue jeuet peugah lagèe meunan. Di geutanyoe uroe nyoe gong iman kita? Hana. Karena peue hana gong iman? Gong boh. Bak boh dua iman kon. Lam até bak dikeue. Tapi peue jeuet cit meunan, enteuk ku ureueng inong laju. Aku aneh dia pula. Alah, emang. Plak dia. Plak dia. Sebab nyang geubi dua macam. Dua ureueng agam, dua ureueng inong. Nyang ba. Meunan cit keupeue laén nyan, peue kira. Nyoe kah? Teuma tanyoe hana peugah keumalasan gob. Tang-tang seolah-olah hayeue that tanyoe. Jadi, nyang ban di Amerika hana kedeungoe. Nyang ban di Amerika. Oh. Nang boh. Ah, nang boh. Bèk jak peugah bebas ya, cok ni nanggroe awak jalan. Jika jak u Amerika na geubang? Nah, nah. Berarti hana kafé Islam. Tajak di nanggroe Yahudi, pat nanggroe Yahudi? Di Dicut. Peue jeuet di Dicut? Cukup jai. Teuh-teuh hana ada nyoe. Di madu. Di madu. So-so, dukulan dui lagi ya. Dia dah keukah. Tambah. Ya. Nyan ban kaum muslimin di ateueh donya. Allah sekalipun mengungkapkan oleh Al-Quran dan menurunkan nasta'in Allah, ilhaman ya keluar Allah. Arti jih? Artinya hana peue tapike keu manusia nyoe, jih meunan malu. Kau kan. Droe sekalipun beutôi Allah, Allahumma ya dul kali, ya man talul wa kal kuali wallah. Lôn pantang Po teu Allah, geubloe donya cit. Pakon meunan? Meunan cit. Hana kata peulahé dua macam. Dak tang kira ureueng agam ka payah deungoe. Mana ureueng inong? Alah, dik. Itu cit. Gambar nyang topi. Ayo, jangan buat kairi, dikit kat boleh. Kau jangan, Mak. Main nyoe nyang hana dipih nyoe, ya, bahasa awak nyoe kena angin. Kali mang ni kena. Siapa lah, barang nyoe tak ada nyamuk ni, terus perlu. Meunyoe deuk lagèe rimueng teumpat ibu, ah. Makai ju ulôn nangkep dah, roh. Apa kah nunggu beungèh ni? Deuk. Deuk bu. Yo, pe awak ngam ni, be. Nyan lam keuleue meururung ngon droe nyan. Kau meururung, muda meururung. Langsung perlu. Kok boleh? Muda meururung mana? Anak apa tahu, anak bu? Nanti udah anak udah. Ini peugah lagi benar-benar je, peugah. Dia peugah mana? Kahana. Hana peue tapike manusia. Hana peue tapike manusia. Manusia nyoe meunyoe geusifat deungon baharu göt. Meunyoe geusifat deungon kuat nyang baten, busuk. Kiban busuk? Baharu Allahumma ya ditalul wakal. Nyang keu nyang manusia hamba Allah, umat Nabi Muhammad. Deungon karena Allah. Dunia akhirat. Sang hadis ada tasel. Hadis lain, ya. Meunyoe uroe nyoe panjang kadang kan. Oh, pandai peugah geutanyoe ureueng sép teuga. Allah Taala beungèh puta lôn hana keuturi ka. Nyang pepek dada. Lagèe silai tu jak preman, jih preman poh maté, nyoe singoh maté. Kalau jak ada awak-awak yuk aneuk miet bina. Oh, dapet boleh. Kah nyan aneuk miet ka kalawan, hana keuturi lôn mai mat dok jih, digula ju deh. Cok dek ku cari ku itu. Nyang bang biasa ambu. Buka petin deh buka. Nyang meunan, no? Nyang meunan. Jadi kupi rasa apa mana ya? Rasa mamé pit. Rasa mamé. Nyan nyan kupi teukengon? Kupi mana Aceh? Ini pu. Ha, ulèe kali. Ulèe kali. Ni kadang teukengon kadang. Main Aceh na keubun kupi deh. Na keubun kupi deh. Ha, ulèe lé. Tang teh idu kupi na. Kadang-kadang di bawah ukur. Kadang ada depan bawah ukur. Oh, empat-empat anak guru hoi. Nyang bèk lé teumpat na. Nyang bèk jih rot teumpat. Dalam jih jih baju. Dalam jih jih baju. Nyang bèk ada nyang rasa. Kadang kupi nyang kadang ék kaméng ilheueh kadang. Keubeurah ék ulèe karéng. Cinieng lé. Na rasa ék kaméng? Rasa mangat. Nan depu kadang kupi nyan ti jampu ék kaméng. Hah? Ibu arang. Ibu arang tu. Na masalah. Ni kupi arang, makan nama arang apa? Kupi arang lain lah. Nyang tong jih. Ma masalah uteuen boh jih hana jih kupi arang. Jamu macan je. Jamu macan. Hana depu boh jih. Hah? Hana depu. Jamu macan lemak. Memang nanti dah. Oh, ya. Hana. Nyang kali kupeugah wartawan. Ka. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyang kabeh. Nyang kabeh lé dah. Hana lé ya? Ka kurang lain. Ka keu dan kehidupan nyang api. Nyang kheun berarti neupeugah lé bak Abu Cik biuk. Kan saleuem. Silakan geupeudupatkan dengan masalah Al-Quran. Kan hi, keren saleuem peugah. Apabila hana geupeudupatkan masalah Al-Quran, ka gangguan dengan samping. Abu Cik keren saleuem peugah. Abu Cik keren saleuem, lôn teurimong dengan karena Allah. Ha. Tapi lôn keren saleuem kalau geupo lepa. Hana jak lé kena peugah haba. Rukok habéh keudua, dah baru tahu. Dua dia punya rukok. Nyoe Abu Cik ka geutantang masalah pembicaraan droeneuh. Kan barang tantang nyoe kan nyoe tantang. Nyoe barang tantang nyoe bak teuh nanggroe Yahudi. Bak teuh tinggai Yahudi. Nyoe keunoe. Tajak Widi bak teuh tinggai Yahudi, hinan cit. Tajak u Amerika pat hinan cit. Jadi uroe nyoe berarti meunyoe Yahudi nyoe na negara Amerika tamuprang Yahudi nteuk. Hai kon lagi dayo. Amban. Hana muphom. Hana lom. Hanya tapeupom dah uroe nyoe, karena peue uroe nyoe. Kon. Ureueng le that ayat dinoe. Ureueng batèe-batèe bak udeb. Dek dan dinoe ni ureueng. Dan dinoe hana phom. Hana kau dah peugah. Dah peugah, oh, nyoe nunggu lagèe meunan. Ya, man. Tapi yuk kan peugah lagèe meunan, nyang lagèe nyan. Oh, peue lôn mantap, lôn sabar. Tanya pita barang. Ah, ada beberapa kali je. Ada beberapa kali. Langsung tengah, yo. Langsung tengah. Orang tengah, apa? Tapi peugah orang tengah. Jadi, berarti droe nyoe kan pajoh bu siuroe. Nam uroe na pajoh bu lom. Nam uroe, uroe kah? Nam uroe, cocok uroe na kah? Cocok uroe na. Tahu ya na? Tahu ya na. Buka puasa na? Buka puasa na? Tapi buka. Tapi buka. Tapi buka, tapi buka. Jadi cuco beureukheun? Cuco beureukheun. Jadi berapa? Baru berapa ni, ni rumoh? Rumoh mai. Nak jak rumoh? Nak jak. Hana. Rumoh nyoe na. Rumoh nyoe. Rumoh nyoe, nyoe kai po keunoe? Nyoe hana ka leupah Medan, awak nyoe leupah Medan ya, cok. Ya, cok mi ya ke deh? Ya, awak dah mi ya ke, dah, apa mi ya? Oh, baik dah. Nah, nah. Berarti hana lé neuhaba. Nyang kabi, kada assalamualaikum. Kabi. Nyang na lambung dah, assalamualaikum. Kamu ngang Abu Syik, nyoe maka aku peugah lagèe meunan, dia bak kamu salam Abu Syik dua. Oh, beukajeuet lah. Lagèe nyan peugah anda. Nyan bèk lé sambung beuh. Ha? Nyang buang Abu Syik. Soe Abu Syik nyan, Mak? Ha? Soe Abu Syik nyan? Hai Abu Syik ka ureueng Idi. Sona kah? Lagi ni? Sayuti. Sona ni, aneuk ya, kenduri ya. Sayuti nan ni. Iya, Abu Syik ureueng Mesir. Yang itu jahat. Idi. Ha? Kepala gantung tunai. Nah, kelapa. Haji tian kok kah waktu mana dia balik. Dia numpuk gaji kan? Mereka hanya mana rezeki no. Mana rezeki ni, mana rezeki? Boleh, boleh ada ubah, ha? Boleh ada ubah apa? Boleh balik ke rumah apa soal dia? Mana undang-undang ya? Kita, kita nama. Mana ada ubah ni di. Pak, Pak ni ubah kuat kuah ilung. Gudang. Gudang tu Kramil. Hana kajak lah gudang apa? Hana. Gudang pemberontak. Hana. Hana jumpa lôn ngu. Duduk, duduk, beli. Eh, si. Apa si? Sini bertamu lam gudang pemberontak. Eh, tamu lam gudang pemberontak, nyang beli pemberontak mandu. S1, M16, K7, bom nuklir segala macam bedi ni tu ya untuk pesawat tempur. Ada tentera. Hana ada tentera, ada pemberontak. Lautin mereka. Mana tahu kau preman? Ka beres, ha? Pane na abéh Abusyik nyang nonton nampak oh. Neupeugah bang Abusyik ju. Nyang geupeugah Abusyik iron berarti kureueng asam. Kop sakét nyang kureueng asam. Nyang peue ka? Kureueng asam mengaku. Hai di puasa nu kamu putih puah. Eh, nada di hai, hai droeneuh. Nada di hai droeneuh. Neujak keunoe lé. Inoe neudong geutanyoe. Inoe ka lagèe rimong nampak ibu ah. Tadi. Siapa 15 ribèe lakèe seli-seli.